Салам алейкум, юлдашар. Къе чна ахтармишзавай месэлаяр совещанидал сад лагьайди язва приоритетный проект обеление экономики гьикӀ кьиле тухузватӀа Кьасумхуьруьн сельский поселениеда. Ва кьвед лагьай месэла административный комиссиядин гьахъ-гьисаб. Ругуд вацра кьиле тухванвай кӀвалахдиз фикир гун. Регламент тӀалабда хуьн, сад лагьай обеление экономикадиз талукь яз Кьасумхуьруьн сельский поселениеда гьихьтин кӀвалах кьиле тухузватӀа, яб гуда чна Бабаев Далгат Султангьамидовичаз. Уважаемый Нагман Шамсудинович, уважаемые присутствующие, по актуализации, по данным по хозяйственному учёту земельного участка 4162 единицы на 01.07.2016 года. Занесено на АИС налог 3888 единиц земельного участка, или 69% от общего количества. С 01.01 по 01.07.2016 года дополнительно занесено земельные участки 24 единицы, при плане 320 единиц или 7%. По данным по хозяйственному учёту АКС 3106 единиц занесено АИС налог 3, 2761 АКС или 88% от общего количества. С 01.01 по 01.07.2016 года дополнительно занесено 24 единиц АКС при плане 132 единиц, или 18%. Проводится сверка базы данных по хозяйственному учёту с данными налоговой инспекции. Проведена сверка базы данных хозяйственного учёта с данными с ГКН по РД. Направлены материалы на уточнение 800 единиц земельных участков. На территории СП Советско-Касумкентский находится 207 улиц. Адреса улиц даны в соответствии КЛАРТ. Из домовладений с табличками пронумеровано 50%. Поступление земельного налога на 01.07.2016 года составляет 754 600 рублей при плане 1 013 000 или 74%. Налог на имущество поступил на сумме 113 тысяч при плане 30 или 376%. Поступление от арендной платы составляет 32 тысячи при плане 25, 144%. В результате подворного обхода выявлено АКС 26 единиц и 6 единиц земельного участка, все взяты на учёт. Проводится разъяснительная работа с населением по оформлению прав собственности на недвижимое имущество. Выступал в СМИ. В результате за 6 месяцев 2016 года оформлены права собственности на 40 единиц земельных участков и 24 единиц по АКС. Данный вопрос обсуждался на сходах с населением. За 6 месяцев проведены пять сходов. Проведены мероприятия по выявлению неэффективного использования арендных участков на территории бывшего селения Ашагъараг. На текущий период выявлено 50 земельных участков, неэффективно используемых и без правоустанавливающих документов. Направлены предупредительные уведомления об оплате налогов владельцам земельных участков со сроком до 1 августа 2016 года. На 01.07.2016 года поступило по НДФЛ 477 тысяч при плане 437, что составляет 109%. Плановое задание по снижению неформальной занятости на 2016 год выявлено 41 человек, из них на учёте состоит восемь человек. Работа по данному направлению продолжается. На территории АСП объектов торговли 182 единиц, сфера услуг 71 единиц, производства восемь, арендаторы 445, КФХ 88 единиц. Совместные мероприятия с МВД по вопросу постановки на налоговый учёт не проводилось. Заявления на представление земельных участков субъектам малого и среднего предпринимательства по упрощённой схеме не поступило. В Всего 53 книги по хозучёту. Все книги занесены в базу данных программы ПАРИС. Общее количество заполнений составляет 12%. До конца года заполнение составит 80%. Ну, четинвилер ава, плановые задания, фикирар ава, вахт кӀанзава квез план кьилиз акъудун патал. Ну, до 1 сентября чна чи остающих абурай чна кӀвалахда, программа авазва чаз, ну, справиться жеда чун. Агакьда? Агакь. Исятда вуч кӀвалах тухузва? Ну, чна инвентаризация ийизва чна, ну, исятда Саидкент, Тахсугъар, ахпа Арагъ чилери гьа опасар ава чаз, ну, около 128 человек абур авазва, 50, ну, документар ам ийизвайбур, ну, 50 чна установка ийизвайбур. Ну, чилер гзаф амазва, регистрация тавунвайбур. Винера гьам, Вигар, ну, гьа кӀвалахар чна жезвайди я. Уважаемый Нурман Шамилевич, уважаемые присутствующие. Ну, по обелению экономики сельсовета Касумкентский что можно сказать? Так же, как по всем сельским поселениям, у нас за 6 месяцев не выполнено плановое назначение по внедрению в АИС налог три земельных участков. У них всего 69% занесено от общего количества. Но, тем не менее, это единственное сельское поселение, сегодня которое привела сверку из базы данных кадастровой службы, представили они нам тоже письмо на 800 единиц. Я думаю, в этот момент и нам надо включиться, письмо уже направлено им, чи отделдани зенг ийида. Если эти 800 единиц участков уже пройдут, у них уже показатели по всем плановым назначениям на этот год будут выполнены. По объектам капитального строительства у них уже 88% домов уже в АИС налог 3 сели. Тем не менее, теперь нужно делать сверку. Наверное, я думаю, так оно и есть, как по всем сельским поселениям. Там очень много двойников, потому что и повторяющиеся фамилии, потому что большое количество на самом деле домов ещё в АИС налог 3 не село. Нужно провести эту работу. Сейчас они эту работу проводят по проведению сверок с налоговой инспекцией. Но с кадастра они уже провели, эта работа сделана. По налогам, если отметить, это единственное сельское поселение, которое сегодня собрало налог земли 754 тысячи, это только налог с физических лиц. При проверке в их бюджет налог с юридических лиц, как и в других сельских поселениях, пока по школам, садикам ещё не поступило. Выполнены плановые назначения, у них хорошее выполнение плановых назначений и по налогу имущества физических лиц. При плане 30 они уже перевыполнены. Проводится работа у сельского поселения и с арендаторами. Не то, что вот то, что они мне вот сведения дали, потому что многие арендаторы, с которыми они уже заключают дополнительные соглашения, приходили и в наш отдел, спрашивали, что это так должно быть или не должно быть, и проводится эта работа. Но по адресной характеристике, наверное, 50%, что таблички повешены по АСП Касумкента, это, наверное, ещё мало. И слабая, наверное, работа, как у всех сельских поселений, по неформалам. План на год у них 234, на сегодня поставлен на учёт всего восемь человек. Хотя, как у сельского поселения Касумкентский, таких возможностей, наверное, ни у кого, ни у какого поселения нет. 183 единицы объекта торговли, по данным налоговой инспекции, зарегистрировано всего 133 единицы, не считая там объекты сферы, услуги, там банкетные залы, только объекты торговли. В этом направлении пока работа очень как бы, ну, как и все поселения, как и у нас по неформалам, слабо. Что же сказаться в данном по хозяйству учёта? Процесс занесения по данным по хозяйству учёта в администрации сельского поселения Касумкент тоже очень низкий. 12% — это очень мало. Касумкент сельского поселения кӀвалах куьне, гьелбетда, четин, халкьдизни, объектра гьалтайни, исятда реактор кӀвалах сад лагьана авун, цӀийи руководительни. ГьикӀ ятӀани са бязи месэлайра пис авач, ну, гьикӀ ятӀани гьялна кӀанзавай месэлаярни тӀимил туш. Четин ятӀани Кьасумхуьруьн поселениеди гъилевай вацран зура къене, гьа и 45 йикъан къене, вилик квай месэлаяр гьялна кӀанда. Вири главайрал агакьарнавайди я, собрание депутатрин ахтармишун патал, планарни тайинарнавайди я. Эвела ибур зарафатдин месэлаяр туш, куь кӀвалахдиз куьне фикир гана кӀанда. Муькуь месэлайрикай лагьайла, инал МФЦ-дихъ галаз алакъа хвена кӀанда, и месэлаяр куьне, Саният Абдулгьамидовна, гьикӀ тешкилдатӀа гъавурда тун хьи вири сельский поселенийрин кьилер. Ахпа и пландихъ галаз алакъалу яз гьакӀ яб гана виже къведач. Гьар гьафтеда гьикӀ ава, чна яб гайи сельское поселениейри кӀвалах гьикӀ тешкилзава, и кӀвалахризни фикир це. Има чна виликамаз веревирдзавай кӀвалахар я. Виликамаз. Вахт ама, гьавиляй сельское поселениейрин кьилер авай тӀалабда и кӀвалахдиз лап кьетӀен фикир гун, дурумлудаказ кӀвалахун. Ну, са патахъай фикир гайила мад за лугьузва, неформальная занятость патахъай. И жигьетдай район тӀимил кьван кьулухъ галама, юкьван списокра ава, я вилик квач, я кӀане авач. И кӀвалахдиз фикир це, Кьасумхуьруьн поселениедиз бегьем мумкинвилер авайди. Эгер налоговыйда ацукьнавай регистрированный объектрин кьадар 180, 183 яз хьайитӀа, гьакъикъатда абурун кьадар кьве сеферда артух. Ибур тайинарун, ибур учётда эцигун, и буржарикай экуьн вилик квай. Чун месэлайрикай административный комиссиядин кӀвалахдизни къимет гудайлани ибурухъ галаз алакъалу я. Рейдовый мярекатар, мобильный кӀвалахдин мярекатар, ибурни яваш хьана вучиз ятӀани, и кӀвалахризни за тӀалабда, Саид Мусинович, куьне авунвай план-график, къенин ислен къалай гатӀунна сельский поселенийра рейдовый мярекатар тухун, учётра эцигун патахъай, амма жагъурун сад я, абур учётда эцигун маса месэла. Гьелбетда, гъавурда ава, чӀехи объектар я, налогарни артух хьайила, мажибрин кьадарни тӀимил хьайила, мад алава нагрузка ацалтзава чи агьалийрал, авайвал лагьайтӀа, ну, 50 касди кӀвалахиз хьайитӀа, 10 кас кьванни учётра хьана кӀанда, месэла я за лугьузвай. Гьахьтин мумкинвилер райондиз авайди я, иллаки сельский поселениедиз Кьасумхуьруьн авайди я. Чаз аквазва строительный объектар, банкетный залар, ресторанар, мойкаяр ва маса ихьтин сельхозпредприятияр. Ибур вири учётра хьана кӀанда. Гьавиляй и кӀвалахдиз тӀалабда Кьасумхуьруьн поселениедивай фикир гун. Ответственный поселениеди зун яни, зунни куьн? Куьнни квай. Гьавиляй и кӀвалахдиз куьне фикир це. Ава гъиле вахт ама, и вахт кьинятдаказ ишлемиша. Кьвед лагьай месэла чин язва административный комиссиядин кӀвалахдиз фикир гун. Веревирд авун и кӀвалах сад лагьай йисан паюна вуч кӀвалах тухванатӀа. Ярагьмедов Вазгъаф. Салам алейкум. Уважаемый Нариман Самсудинович, уважаемые коллеги, представляю отчёт о проделанной работе административной комиссии муниципального района Сулейман-Стальский район за первое полугодие 2016 года. Для рассмотрения и принятия решений в административную комиссию администрации муниципального района Сулейман-Стальский район за первое полугодие 2016 года поступило 133 материала. Из них 123 материала направлено отделом архитектуры, строительства, ЖКХ администрации муниципального района Сулейман-Стальский район. Восемь материалов направлены сельским поселением сельсовета Лугатакский. Один материал направлен сельским поселением село Атасталь и один материал направлен сельским поселением сельсовет Алкадарский. За первое полугодие административной комиссией проведено три заседания. Рассмотрено 75 материалов. Возвращено на доработку должностным лицам, составившим административные протоколы, в количестве 50 штук из-за имеющихся нарушений норм административного законодательства при составлении административных протоколов. Протокола об административных правонарушениях были составлены по статье 3 и 6 Кодекса об административных правонарушениях Республики Дагестан, нарушение муниципальных нормативных правовых актов по вопросам благоустройства территории муниципального образования. Из 75 материалов, рассмотренных по статье 3 и 6 Кодекса, наложен административный штраф на 48 человек на общую сумму 48 тысяч рублей. И по 27 материалу прекращено производство из-за отсутствия состава административного правонарушения. Административная комиссия вынесла штрафов на общую сумму 48 тысяч рублей. Из них добровольно исполнено постановление о назначении административного наказания в виде штрафа два на общую сумму 2000 рублей. Два постановления о наложении административного наказания переданы в службу судебных приставов по Сулейман-Стальскому району для принудительного взыскания суммы административного штрафа. 36 материалов по истечении двух месяцев добровольного исполнения постановления административной комиссии будут переданы в службу судебных приставов. С целью профилактики административных правонарушений на заседаниях комиссии лицам, совершившим административное правонарушение, разъясняются правовые последствия совершения ими повторно административных правонарушений. В административной комиссии ведётся статистическая отчётность по установленной форме. Сведения представляются ежеквартально Министерству юстиции Республики Дагестан. Основой этих отчётов является первичный учёт дел об административных правонарушениях. Вместе с тем, хочется отметить, что в районе реализация требований нового кодекса Республики Дагестан работает недостаточно эффективно. Во многом это связано с тем, что полномочия органов местного самоуправления в обновлённом виде определены сравнительно недавно, и практика ещё не наработала оптимальных вариантов организации деятельности уполномоченных лиц по составлению протоколов. Поэтому каждый второй протокол об административном правонарушении, поступивший в административную комиссию, возвращается к этим же уполномоченным лицам для дооформления. В основном административные протоколы составляются на лиц, нарушивших правила благоустройства и содержания территории поселения. Во всех населённых пунктах муниципального района разработаны и утверждены сельским собранием депутатов правила благоустройства, содержания и уборки территории поселения, которые устанавливаются единые и обязательные к исполнению нормы и требования в сфере внешнего благоустройства, определяют порядок уборки и содержания территории поселения, в том числе прилегающих к границам земельных участков, зданиями и сооружениями, физическими лицами, индивидуальными предпринимателями, юридическими лицами, определяют порядок участия собственников зданий и сооружений в благоустройстве прилегающих территорий. На территории поселения запрещается накапливать и размещать отходы производства и потребления в предназначенных для этих целей местах, не предназначенных, в том числе засорять улицы и иные общественные места, сжигать отходы, листву и мусор, складировать строительный мусор в местах временного хранения отходов, выносить и сметать мусор на проезжую часть улиц, тротуаров, в колодцы ливневой канализации, складировать строительные материалы, оборудование, уголь, сено, дрова и удобрения на улицах, проездах и со стороны фасадов домов, сливать жидкие бытовые отходы, мыльный раствор, пену и загрязнять жидкости на тротуары, водоёмы, на газоны, зелёные насаждения, проезжую часть, перевозить мусор, сыпучие и другие грузы в необорудованных для этих целей транспортных средствах. Запрещается выпускать домашнюю птицу, пасти скот на улицах, в общественных дворах, скверах и других местах общего пользования. Указанные все эти правонарушения отражены в статье 3 и 6 Кодекса Республики Дагестан об административных правонарушениях. За данное правонарушение предусмотрены немалые штрафы. Причём за повторное нарушение наказание последует в двойном размере. Административная комиссия является органом внесудебной административной юрисдикции. Наряду с рассмотрением дел об административных правонарушениях и применением мер административной ответственности в виде штрафов проводит большую работу по предупреждению, профилактике правонарушений, выявлению причин и условий, способствующих их совершению. Считаю необходимым более эффективно вести совместную работу с главами сельских поселений и руководителем соответствующих служб района для достижения санитарно-эпидемиологического благополучия населения, защиты общественной нравственности, охраны окружающей среды на территории муниципального района Сулейман-Стальский район. Нариман Шамсудинович, хочу сказать, что критика в адрес административной комиссии является обоснованной. Однако также хочу заметить, что работа административной комиссии не зависит только от председателя административной комиссии, секретаря административной комиссии. Административная комиссия рассматривает протокола, которые доходят до неё, составленные в соответствии с законом. Однако данные протокола приходят в малом количестве и написано с нарушением норм законодательства. Мы такие протокола не можем рассмотреть, потому что такие протокола, постановления на основании таких протоколов могут отменить прокуратура района в связи с незаконностью вынесения. Поэтому в каждом сельском поселении в 2015 году утверждены лица, которые должны составлять протокола об административных правонарушениях. Им разъяснены все их статьи, по которым они должны писать протокола. Также во всех сельских поселениях приняты правила благоустройства. Вся помощь, которая необходима от административной комиссии, я сам в прошлом году это говорил, позапрошлом, я сам готов выезжать в каждое сельское поселение. С некоторыми главами я работаю непосредственно, вот с Алкадарским, с Ортастальским, с Новомакинским, мы уезжали. Я помогу составить этот протокол, но мне нужна помощь администрации сельских поселений. Я сам писать этот протокол по закону права не имею, потому что я лицо, которое подготавливает этот протокол и выносит на решение, на рассмотрение административной комиссии. У меня просьба главам сельским поселениям разработать график, определённый, Начиная с августа месяца я готов выезжать в каждое сельское поселение для составления протоколов административных правонарушений. Но для этого им нужно сначала предупредить жителей своих сёл, выдать им предписание и дать срок на устранение. После этого, как граждане не устранят эти нарушения, можем составить административный протокол. Также хочу сказать то, что вот многие главы сельских поселений говорят о том, что штрафы приходят в бюджет района. Я недавно разговаривал с курирующим административную комиссию по Министерству юстиции. Он сказал, что можно сделать так, что каждое сельское поселение, штраф, вынесенный административной комиссией, может поступить в бюджет сельского поселения по месту составления протокола. Мустафа Абузарович. Гьуьрметлу юлдашар, вопрос тарсин совещанидал серьёзный вопрос я. Им не только са кьве касдин туш, им общем вири райондинди я. ГьакӀни сад гвай кьвед лагьай райондин территорияда порядок гьич четин я. Вирида гъиле кьун кӀвалахна кӀанда. Административный комиссияди вичин кӀвалахдикай гьелбетда подробный информация гана. Амма лазим я административный комиссиядихъ галаз алакъаяр хьана кӀанда, не только отдел архитектуры, строительства, ЖКХ-ди ва гьакӀ ама соответствующей структурани, главы администрации сельских поселений. Это в основном главы администрации сельских поселений. Эхиримжи вахтара квез чизвайвал, са бязи законра, градостроительный, административный кодексра дегишвилер хьанвайди. Правилаяр благоустройства, правовой актар кьабулна кӀанзавай чкаяр главы администрации сельских поселений. Вири месэлаяр рекьин, цин, хъвадай, дигидай, газдин, экверин, соблюдение санитарного состояния, самовольный захват, самовольное строительство, нарушение правил благоустройства ва вири жилищно-коммунальное хозяйство вопросар решать авуна кӀанзава главы администрации сельских поселений. Чаз аквазвайвал, чкайрал главы администрации и кӀвалахриз фикир гузвач. Территория сельских поселений кьацӀанва ама, соблюдать ийизвач санитарное состояние. КӀвалерин вилик квай чкаяр, заборрин, ограждениейрин кӀанер, яд физвай хъуьлерин къерехар, рекьин къерехар, магазинрин, идарайрин вилик квай чкаяр михьиз чандаррини, цагъамрини векьин кьалар кьунвайди, мусорар гъиз, рекьин къерехрал мешокар аваз гъиз эцигиз, ам кьве къала, пуд къала къахчуз. Вот так исятда последний вахтара гьахьтин амани жезва. Аламукьзава мешок тваз. КӀвалин вилик тур лагьайла гъиз рекьин къерехрал эцигзава. Примерно по улице Сулейман-Стальской, ветлабораториядин вилик и къайда ава, улица Ленина напротив РОВД, напротив центральной мечети, по улице Аминова и по улице Мурсалова, в основном улица Мурсалова. Са субботникдиз экъечӀиз кӀанзавайди перед праздником, экъечӀна лагьайла, организованно квез жезвач. Письменно кхьена чкайрал фена нарушенияр авай чкаяр къалурзаватӀани, глава администрацияди кӀвалахриз фикир гузвач. Примерно территория Ашагастальской сельской администрации от Пудбулахрилай до Ашагастал. Рекьин къерехдал, рекьин къерехар, анал алай пуд кас авай тир, ну, са шумуд хьанвай машин диши совещаниедал лагьана, гьа порядок гьанал къахчун кьулухъ лагьана. Ам пуд варз я, яваш-яваш ийизва, вучна ответственный ксар я чебни. Гила заз тӀвар кьаз кӀанзавач, кьутӀун квач чара авач. И Магомедрасулов Люда, центральная библиотека, Ферзилаев Фарид, врач больницадин, Таривердиев Къазанфар, зам главы администрации сельского поселения Ашагастальский. Ийизва, къелемар акӀурна, ахпа ийизва, къайда са кьат къахчуда, са кьат амукьда, са михьи серьёзный отношение жезвач. Так, от Касумкент до границы Герейханово, вдоль дороги, по обе стороны Ашагастал-Казмаляр. Территория Герейхановской сельской администрации. Первое отделение, второе отделение. Вдоль дороги. Ну, михьивилер авунатӀани, кимивилер амазма. Ну, Алдеров Руслан Алиевич къуш исполнительный гадайтӀани, кьве варз адаз, кьве касдин коммерческий магазиндин данныяр це лагьанани, гьа за агакьарда, за агакьарда, чеб авайбур туш, чун физ хьана Герейхановдал, Советский поворот авайди я. Чеб Москвада авайбур я, хозяинар авай туш, жагъизвач данныярни, хотел проверить документально, гьатзавач. Так, основной территория администрации сельского поселения Касумкентский, по улице Мира, по улице Совхозная, территория центра занятости, улица Мурсалова, перед жилым домом Устаева. Ана руквад кӀунтӀ алаз, шумуд сеферда советни галаз, заместительни галаз, и руквад кӀунтӀ къахчурла къен гьанал ама. В районе Старого моста по обе стороны, улица Сулейман-Стальского по обе стороны, автодорога от ветлаборатории до Пудбулахрал. В основном Сийиткента. Рекьин къерехар кьурла, кьерерни кьун, даже мал кьудач, ким лугьузвач. Фена, специалистар фена, актар кхьена, но результат нет. Актар хкана, представить, я чаз хотя бы. Мы совместно составили протокол, отдал бы административной комиссии. Ам авач. Составить авуна ихтилатар авайди, шумуд сефер лагьанатӀани. Определённый кӀвалахар, конечно, авуна. Администрация сельских поселений, Ортастальский, Алкадакский, Новомакинский. Полностью авуначтӀани, определённый кӀвалах 50% Новомакинский авуна. Куркентский. Куркентский территория михьизва, а жилой дом муькуь кьиле авай Рустамова. Гьадан кӀеле авай цагъамар за виш сефер лагьана, ибур цагъамар атӀуз къахчуз турна, амазма. Ну, идалай гъейри заз лугьуз кӀанзава, чна гьикьван лугьузватӀани, иесисуз маларин къагъу чка гьелелиг жезвач. Это Ашигастальский, Герейхановский, Эминхуьрский, Касумкентский, основной Сийиткент и Карчагский сельский администрацияра. ТӀалабда за гьа, и советра гьа за гьа и чкӀин тахьун. Ну, алай вахтунда чна протоколар кхьена, предписанияр авунва, материал находится в административной комиссии. Вот, ближе неделяда срок ганвайтӀа чна, на этой неделе рассмотрим, примем соответствующее решение. Это Касумкентский, Ашигастальский, Герейхановский, Юкъаристал, Эминхуьр, Карчагский сельский советар. И согласно статьи 3.6 Кодекса административных правонарушений Республики Дагестан, за загрязнение, засорение территории в нарушение нормативно-правовых актов и правил благоустройства территории муниципального образования, да, тоже приняли соответствующие протоколы, находятся в административной комиссии. Это администрация сельсовет Касумкентский, Новомакинский, Герейхановский, Даркуш-Казмалярский, Карчагский, Ашигастальский территории. За то, что плохо организовали субботники, на территории сельских поселений не навели порядок, хотя были указаны конкретные участки. Алай вахтунда отдел архитектуры и строительства ЖКХ-ди тухвай рейдовые проверки по соблюдению санитарного состояния и правил благоустройства, а также градостроительного и земельного законодательства, выявлено ряд правонарушений нормативно-правовых актов на территории сельских поселений. Это согласно статье 3.6 и статье 9.5 Кодекса административных правонарушений Республики Дагестан и Российской Федерации. Так, отделом архитектуры и строительства ЖКХ выдано всего за первое полугодие 2016 года 215 предписаний, в том числе письменно 185 правонарушителям. Так, составлен протокол 184, в том числе шесть глав администрации за выгул скота. И по статье 3.6 КоАП Республики Дагестан за загрязнение территории тоже шесть глав администрации сельских поселений. Направлено в административную комиссию 124 материала. Рассмотрены и вынесены постановления по 75 материалам. Так, здесь 12 материалов сейчас в данное время находятся на рассмотрении в административную комиссию и советар я. Так, 22 материала переданы, перенаправлены на доработку, паспортный данные жагъун туна, ахкурна советриз. Так, направлены в судебные органы шесть материалов. Удовлетворены судом три. На рассмотрение суда три. Без рассмотрения суда сад. Подготовлен и направлен в суд пять, вот материал с этого. Это сейчас в данное время юридический отдел, да, правильность, неправильность оформления, килигиз проверка есть. Так, приостановлено строительство три. Так, это совхоздал, сад, по-моему, совхоздал был. Снесено ограждение забора вдоль дороги, 16. Так, снесено коммерческих киосков, два. Так, работа в этом направлении продолжается, и рейдовые мероприятия освещаются через СМИ. Кроме того, нами сейчас в данное время ведётся работа по проверке установленных наружных рекламных щитов. Рекламный щитар эцигзава са бязи ксари даже хабар кьун, за тамаш турбайрикай квез, ада цларал эцигзава, сад агъаз жеда, сад вине жеда. Сейчас в данное время по этому направлению работаем. И о результатах проделанной работы информацию квез гудна. ТӀалабзава глав сельских администраций чкайрал соблюдать авун правила благоустройства и кьабулна нормативно-правовой актар кьилиз акъудун. Куь, ама, Саид, ама, куьз вуч ама, и месэла патахъай. Налог, давай, ацукьна. На утверждение, 2015 год, килигна по таблице, мы в республике одни из лучших инспекций, в том числе Сулейман-Стальский район, по ликвидации задолженности с физлиц, налог на имущество, земельный налог и транспорт. На этот год исятда обложение фенва, то есть в ЦОД выгружается вот Волгоград, всё имущество, которое в АИС-3 находится, земля и транспорт. Информация пошла. Сейчас пойдёт уведомление каждому жителю наших районов. После этого, что нам необходимо, чтобы это всё село потом на карточке лицевых счетов. Естественно, люди тоже сейчас грамотные, без уведомления не собираются платить. Чтобы они, если не согласны, они должны обосновать, а адахъ галаз Уведомление къвезва, форма даже заявления. Если он не согласен, ам ацӀурна гахкана гузва, что, допустим, у него не два дома, один дом, не такая машина, такая-то машина лагьана. Соответствующий, у меня есть такая льгота лагьана. Гьам оперативно яна кӀанзава чи базадиз мад, и там пойдёт корректировка. То есть, ну, допустим, не 2000 рублей, а 1500 рублей останется. Это всё для чего делается? Чтобы оперативно это откорректировали, и потом, ну, тоже сроки идут, это люди, год заканчивается, то есть мы если начислили 100 рублей, к концу года у нас поступление если будет 90 рублей, 10 уйдёт уже недоимку. А надо сделать оперативно вот 10 рублей корректировку, и чтобы мы сказали, 90 обложили, и 90 мы собрали. То есть статистика должна быть равна. Уведомление вот по налогу на имущество, на землю и по транспорту, даже кто не получил сейчас, согласно действующего законодательства, должны сами прийти, если таковые есть, но прийти, есть форма заявления, её тоже надо вот секретарям сельских поселений взять, чтобы его размножили. И если есть люди, если они сами знают информацию, да, по каким-то вот случаям, вот сейчас мы видим, что есть люди, которые даже всё оформили, зелёнки, его нет в нашей базе, мы не видим. Но тем не менее люди приходят, говорят, что у меня есть дом. Вот он должен заявление заполнить, и соответствующим образом есть механизм его, чтобы загнать и обложить. Что касается льготы, какая-то часть льгот у нас информация есть. Если у вас как бы по вашей системе Парус есть эта информация, тоже при обложении, при этих сверках желательно было бы, чтобы эти секретари нам, чтобы довели эту информацию, чтобы мы не делали вот этих лишних обложений и вот соответствующие лишние. Иногда я тоже на упреждение, Нариман Шамсудинович, почему говорю, что вот проходят все сроки, когда уже требование вышло, уже подаём в суд, на суд приходит, и он говорит, что я инвалид, допустим. У него какая-то льгота есть. Ну, а все этапы, эти конверты приходили, он знал, он молчит, молчит. И потом на суде эта вещь ломается и говорит, что... Поэтому просьба оперативно. В принципе, прошлый год неплохо отработали. Это статистика есть, и у нас в отчётности всё есть. В этом году тоже надо оперативно получить эту информацию. И также, чтобы она, самое главное, вот, в карточках, лицевых счетах, по компьютеру, чтобы это у нас было красиво. Не красиво, чтобы говорили, что мы так хорошо отработали. А когда это мы обложили определённую сумму, и эта определённая сумма попала в бюджет. Теперь вот то, что вот попало в бюджет уже, идём дальше. Да, обложили, люди собрали, и что мы имеем? Вот по населённым пунктам, вот, Эминхуьр, Даркуш, Герейханово, Карчаш, Хикент. Сейчас имеются суммы, которые в бюджет попали, но за этими людьми остались, то есть секретари сами от своего имени перечислили. Хотя мы сказали, в этом году это надо прекращать уже. Потому что мы уже за определёнными лицами, согласно как дальше, давно это мы делали, по реестрам мы не можем к ним прикреплять. Поэтому большая просьба оперативно, вот сейчас мы по Касумкенту вот это провели возврат. Возврат уже, чтобы вы поняли, когда эта процедура неудачно пошла, так будем говорить, сейчас надо его вернуть, вот это Джабраил Энжера, да, по Касумкенту, 190 тысяч, ей на лицевой счёт. И она должна уже со свой лицевой счёт потом уже забить на, допустим, там человек 100, говорит, у неё, вот по этому реестру. Это мы делаем двойную и тройную работу. Поэтому будет желательно, чтобы то, что и собрали, оперативно забить по каждому лицевому счёту, каждому человеку. Так, и ещё один вопрос есть, Нариман Шамсудинович, работа по задолженности по МУПам и ГУПам. По заданию управления я обращался от 27.05.16 года. Было письмо за номер 183. Там надо было определиться, вот, если эти ГУПы не нужны, МУПы, то по ним вот принять меры, как вы говорите, чтобы ликвидировать. Ну и там второй этап был, то, что за некоторыми ими числится задолженность. Зизикская Ковровка 2000, Карча-Дере 80 тысяч, И мы по ЖКХ администрации у нас 90 тысяч. Это всё свежие задолженности текущие. И руководство там дало срок, а после этого 25 формируется на имя главы республики письмо. Поэтому нам сказали оперативно. Сейчас буквально 10 дней, неделя осталась нам. Я, в принципе, вас тоже объяснил эту ситуацию. В принципе, это живая такая задолженность, которая образовалась в последние 2 года. Поэтому по ним надо сделать. Остальные там по МУПСЕВу материал находится в банкротстве, в арбитражном суде. И говорит, зурба шейэр туш, это надо оперативно решить. 112 процентов я на 6 месяцев. Полугодие закрыли 112 процентов. Глава района ихьтин четинвилер ава чи глава. Куь арада ихьтин сверху, куь матан, определённый специалистар кӀвалахар кьиле физва. Приходит, вот макинский глава приходит, сам со своими специалистами разбирается оперативно, предметно и уходит. Он может в течение получаса все вопросы всей администрации с нами решить. Кто приходит, ну, кто чего хочет. Административный комиссиядин составдик чун кӀватӀ атана, чун низамда кутунвайди я, зун гьелелиг са заседаниедани хьанвач, но инал докладчикдиз яб гайила вуч аквазва чаз. Абур администрациядиз хъсан ихтиярар ганва, и татугайвилер арадай акъудун патахъай, протоколар кхьин патахъай. Но в то же время ада лагьайвал докладчикди, основная масса протоколов ада кхьенвайди я отдел ЖКХ. Чаз аквазва глава администрации, гьатта гьабур чеб чкадал алайди ятӀа, алатӀани чпиз ни вучиз ятӀани, чизватӀани, абуру протоколар кхьизвач. Ну, икӀ, видимо, хатур кьаз кӀанзавач хуьруьнвийрин, гьаниз килигна жезвай кӀвалахар я абур чиз. И вопросда дегишвилер туна кӀанда. И праваярни, ну, чун республиканский структура ятӀа, чалай тӀимил авач, яб гайила административный комиссиядиз даже повторно нарушать ийиз хьайитӀа са касди, чаз авачир, амма нормани авазва законодательствода, кьве сеферда гзаф штраф авуртӀа жезва. Штрафни цель туштӀани чи административный комиссиядин, но сифте гъавурда туна кӀанда халкь, инсанар. Ну, тийиз хьайитӀа, штраф галачиз чаз практикада аквазвайди я, вилик физвай шей авач, а штраф авурла кичӀевал жезва, и лагьай кӀвалахни ийизвайди я халкьди. Ну, инал экъечӀна, ама использовать авуна са гаф мад лугьуз кӀанзава заз, и йисалай скважинаяр авай сельский администрацияр ава. Абур чи министерстводив вахканва, лицензировать авуна кӀанзава деятельность. Яд, подземный яд акатзава недрайрик и, соответственно, закон о недропользовании применять авуна кӀанзава, ана без лицензии добыча авурла цин штрафной санкцияр авазва от 800 до миллиона рублей. Абур чна главайрихъ галаз рахайла, возмущаться жезва, чна халкьдиз яд гузвайди я, куьне чавай пулни тӀалабзава и так далее. Штрафарни ийизва. Ну, чизвач, чи требованияр сверху, абурулай кхьихьа материалар чаз рахкур лугьузва, но за первый материал чи районда курай лагьана Магарамкентский сельский администрациядай кхьена ракъурнавайди килигин, гьикӀ жедатӀа, вучиз шартӀ жедатӀа. Ахпа и недропользование лагьайла, мад случаярни жезва пятницадиз Герейхановский администрациядани, Махачкъалада ина зенг авуна сада, что бесконтрольно гравий кьазва вацӀай лагьана, атана кьве кас ана протоколар кхьин лугьуз хъфенва. Ну, ийизвайди дуьз кӀвалах я. Куьчеяр гравировать ийизва, халкьдиз хъсан хьун патал. Но опять-таки, абуру лугьуз лицензия авач, кӀандай чкадилай гравий яз жезвач, гьакӀ хьайила лицензированный организациядивай къачуна кӀанзава гравийни. Къачуз хьайитӀа, гьабурухъ галаз договорар туькӀуьрна, гьа вопросдизни тӀалабда килигун. Ахпа инал и малый бизнес вопросар жезвайди я, плата за негативное воздействие на окружающую среду. Гьабур надзорный каникулар объявитьнава гьукуматда до 19-го года, абур чавай планрик кутаз жезвач. Ну, чаз чизва нарушенияр авайди, чун фейитӀа, прокуратуради ихтияр гузвач, только согласование прокурора, а прокурордиз заявление гваз фин патал кто-то должен нам пожаловаться, гьа амани прикрепитьна заявление гваз фена кӀан чун прокуратурадиз. Может, со стороны администрации кхьейди я садра. Чнани письмо кьведра ракъурнава прокуратурадиз. Этот вопрос не, чаз ихтияр ганвач вопрос. Ибрагимов, замглавы администрации Шихистальской. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу чи заседаниедин иштиракчияр. Къе чи заседанидал эцигнавай вопрос виридалай важиблу месэлайрикай са месэла я. Гьикьван чун михьивилер ийиз, малар патахъай, лагьайтӀани са бязи юлдашри къерехрин чпин зир-зибил гадар хъийизма. Чи хуьре, поселениеда авазвай ирид чкадал зир-зибил гадарзавай гьахьтин чкаяр, абуруз чпин гьахьтин лазим шартӀарни ава. А вахтунда машин авачир, я гадардай чка авачир. Алай вахтунда чна кьве хуьрени, Къазмайрални Агъа СтӀалдал, кьве машин кутунва. И халкьни рази я, регьятвални хьанва. Зир-зибил гадарнавай муькуь свалкаяр чна вири агална кӀевнава. Единственный са чка чаз и ЧӀуру хуьрелай территорияда, амма гьам чна и йикъара алай вахтунда кӀевна куьтягьда. Чи Къазмайрин территорияда михьивал хуьн патахъай чна са бязи службайрихъ галазни меслятар авуна, 12 чкадал 36 контейнер эцигна трасса тирвал, михьивал хуьда лагьана. Ну, однако гьана генани чиркинвал санбар хьана. Чисто трасса тирвал мусорламиш хьана. Мажбур хьана чун гьа контейнерар авахчуниз ва машин кутуна, гьа хуьруьн гьар са мягьледа къекъвез, гьар са кӀвалин вилик физ мусор кӀватӀиз. Ну, чалай гьам и халкьдизни регьят хьана, и михьивални са авайдалай чи ана артух хьана. Чаз исятда виридалай четин месэла яз акъвазнава и маларин месэла. Гьикьван чна лугьунар ийизватӀани, лагьанатӀани, даже гьар са йисуз, гьар йисуз март вацра амаз чна вири хуьрера малуматар язвайди я, телевизорра чна малуматар гузвайди я. Даже са бязи инсанрин кӀвалериз фена списокар гваз, гьабуруз къулар чӀугваз цазвайди я, чпин малар 1 апрелдилай нехирдиз акъуд лагьана. Ну, гьикӀ ятӀани, исятда хуьре кьве нехир авачир, 50 мал где-то ава. Са бязи юлдашри чпин малар генани нехирдиз акъуднавач. Куьчеяр ава, са бязибурун салариз физ, салариз зиян гузва. Рекьер ава, рекьер ава транспортдиз, гьахьтин аварийный ситуацияр создавать жезва. Исятда чна алай вахтунда 20 касдиз предписанияр кхьена ганва. Ну, мераяр чна абуруз кьабулда, алай вахтунда эгер абуру яд тавуртӀа, чна мажбур жезва штрафар авуниз. Гила идаз са кьве гаф заз адакайни далгьан жезвач, цин патахъайни. Гьар гьихьтин мероприятие хуьре тухуз хьайитӀани, яд авай цин месэла гьанал обязательно аватзавайди. Гьам хъвадай, гьам дигидай. Ну, дигидай ядни чаз къвезвайди я, кьве хуьруьн улай-агъуз четинвал жезвайди я. Лазим вахтунда, вичин яд кӀанзавай вахтунда яд гьатзавач. Гьа патахъай са шумуд сеферда Закир Абдуллаевичахъ галазни, инженердихъ галазни, даже администрациядални лагьайди, Бедин патавни акъатна чун обращаться жезвайди я, халкьди арадал наразы жезва лагьана. Ну, гила чаз лугьузвайвал, Закир Абдуллаевича, эгерда договорар кутӀунна, гьабуруз оплатаяр хьайитӀа, ци месэла решать жеда лагьана. Ну, гила заз чидач гьа месэлани кьилиз акъатда-акъатдач. Ну, чун договорар башламишнава, где-то са 30 касдихъ галаз чна арендаторрихъ галаз договорар кутӀунва. Гьа кӀвалахни чна продолжать хъийизва. Хъвадай цӀийи патахъай лагьайтӀа, им яд чна насосдалди гузвайди я хуьруьз. Гьамани гьар куьчедиз азалтзавайди я кьвед-пуд къалай. Ёмкостар авайди я, набираться я гьабуруз, маса къайдада гуз жезвайди туш. Гьа гудай нубат атай вахтундани четин чкаярни я. Жезва гьана гьахьтин ситуация, экв жезвач. Экв тахьайла гьа юкъуз, мад къведай са адалди, неделядалди яд авачиз амукьзава. Гьа четинвилер чаз ина жезва. Гила гьа вопросдизни чна жезмай кьван са куьмек авуна кӀанзава. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу юлдашар, 2015 лагьай йисуз решением собрания депутатов сельского поселения кьабулнавай чи сельское поселениеда правила благоустройства и содержания территорий сельского поселения. Ва 2012 лагьай йисуз чна мад кьабулнавайди я решением собрания правила землепользования территории сельского поселения. Гьадан бинедаллаз, кьабулнавай правилайрин бинедаллаз ам кхьенвайди я, гьикӀ благоустройство территории хуьруьн къене тухвана кӀанзаватӀа, областной правонарушенияр гьихьтинбур авурла, гьихьтин жаза гана кӀанзаватӀа, жаза исятда алай вахтунда статья 3 и 6 Кодекса Республики Дагестан, цӀийи кьабулнавай кодексда кхьенва гьана административный правонарушенияр. Повторно эгер гьа протоколда къалурнавай правонарушенияр, эгер штраф тавуртӀа, кьвед лагьай сеферда двойной къайдада хкаж жезва къимет. Основной хуьруьн къене авай чаз чизва правонарушенияр по благоустройству гьихьтинбур ятӀа, ибур основной отходар производстводин, эгер промышленное производство, сельскохозяйственное предприятие, гъвечӀи ихьтин МУП-ар, ихьтин магазинар аваз хьайитӀа, гьабур размещать авунваз хьайитӀа неположенный чкайрал. Складирование мусор на территории улиц, физических лицейри, домовладения иесийри. Так, складирование строительных материалар. Гила хуьруьн къене яшамиш жезвайди чаз вирида чизва, гила кӀвал югъ эцигзавай са касни авач. Са бязи инсанар аваз, допустим, йисаралди гъана къванер, строительный песок ва маса материалар складировать авуна, ссылаются на то, что абур чпиз кӀвалер ганвай 10 йисалди, 8 йисалди авай ксари чпиз стеснённый условияр хьурди, чкаяр авач лугьуз, кӀвалер эцигнавай чкаяр ава, гьахьтинбуруз чаз ихтияр авазва административный протоколар кхьена, наказатьдай. Ва домашний птица, животныяр акъуддай специально чаз хуьруьн къене авайди чаз исятда пастбище, отведённый чка, 180 гектар авачир. Маларни чаз вирида чизва исятда хуьрер чӀехи хьанва. Гьабурни исятда нехирбан авачиз самовольно ахъаяйла, гьабурни чаз исятда основной правонарушение ибур я, чаз административное правонарушение, протоколар кхьенва, наказатьдай. Алай вахтунда гьа кӀвалахар авун паталди основной чна исятда кхьена кӀанзава предписание, составить акт, закрепить кӀанзава фотоматериалар ва и материалар закрепить авурла чна передавать авуна кӀанзава административный комиссиядиз, ксар вахтунда гьа кӀвалахар устранить тавурла, то есть къалурна предписаниеда, инал чи выступать хьайи Шевкет Мейланович лагьайвал, непосредственно гьа ксар жазаламишдайвал. Четинвилер, гьикӀ четинвилер ава? Алай вахтунда чна цӀи, допустим, по правилам землепользованияда совместно архитектурадин работникрихъ галаз са касдал материалар кьурна, самозахват по федеральной трассе, дуьз лагьайтӀа, а чилер чаз чизвайвал, 80-й годдиз, ада советрин девирар амаз, озеленение хьун паталди совхоз Зардиянский амаз, абуру ана агъадал гьар кӀвале винел квай чка полоса выделение отводина, то есть маларгай, лапагригай, масабургай хуьн паталди, тарар акӀурна хьиз, гьарда вичин кӀвалин сергьят тирвалди по федеральной трассе кьве патани гьа чкаяр оградительный, даже сеткаярни оградительный и железобетонный пасынкаяр выделить совхозда, гьабур авунвай тир, гьакӀ отделить-авунвай тир. Гила гьа чкаяр, допустим, хьанва, тарар авазва, исятда векь авазва, са бязибур даже ихьтин емишар тарар кьунва, ссылаются на то, что гьабур ахъа лагьайла, абур чаз гьа вадида совхозмаз выделить авур тир, чна исятда чкаяр содержать-ва лагьана, гьахьтин ссылкаярни авазва, чна са касдалай, хуьруьнвийрин кьилихъ галай Паталиева Афизаталай чна материалар даже суддиз ракъурна, чавай исятда гьа чкайриз разграничение хьана, зелёнкаяр, право собственности на данные земельные участки, правоприемлющий документар подавать чна къачуз хьанвач, судди гьа чка без внимания оставитьна гьа материал чавай, отказнач, оставили без внимания в связи с тем, что право собственности на данный участок авач лагьана. Фейи йисуз чна, Нариман Шамсудинович, ча заместитель главы администрации авай тир, и бюджетдин финансовый такьатар чаз исятда, чаз чиз, чи вирида исятда гьихьтин положениеда аватӀа, са собственный доходар чаз единственный исятда йисан эхирдиз къвезвайди я, чна оптимизация авурди я, заместитель авай тир чи закреплённый по данным, и кӀвалахар авун паталди администрации, исятда кас сокращатьдиз, данный исятда гьа кӀвалах чна возлагатьнава са специалистдал, исятда алай вахтунда кьве кас зи отпускада авазва, чна гьа кӀвалахни исятда отпускдай экъечӀмазди возобновитьда. 15 касдал чна исятда алай вахтунда предписанияр кхьенва, вдоль федеральной трассы, недавно зун временный отпускада авайла, Мустафа Абузарович, заместитель главы администрации Абидат Казимхановна фена обходар авуна, чна гьа участкаяр, гьа и залза участкаяр непосредственно исятда алай вахтунда 15 касдалай чна баши кьве-пуд йисуз мад кхьей тир. Исятда предписание кхьенва, гьабур самовольный захватар хьиз, исятда территория хуьруьн исятда чӀехи хьанва, федеральный трассадай требованияр исятда кхьейбур я, абур по благоустройству, по озеленению, гьакӀни гьабур должном уровне, гьабур содержать ийиз акурди, чна исятда ахъа лагьай туш абуруз, гьабур непосредственно гьа должным образом санитарный состояниедихъ галкӀадайвал гьабур чпи исполнять ийиз акурди, чна гьа ксарай кхьена предписанияр, вахт хьайила чна гьа материални совместно с административной комиссией председателдихъ галаз чна гьаниз передаватьда об наказании данных лиц. Так, санитарное состояние патахъай исятда вывоз мусора, исятда чаз графикдин бинедаллаз, частный лицедихъ галаз договор кутӀунна чна исятда вывозитьзавайди мусор физический лицеригай, населениедигай, вацра къене пуд сеферда, кьуд сеферда гьавайдиз килигна, утилизация чавай исятда районный полигондиз гъиз жезвач, в связи отдалённостью от районного центра, финансовый такьатар чаз ихьтин бюджетда абур исятда еке харжияр герек къвезва. ГьакӀни чна анал исятда 1,5 гектар чиг чна где-то 3 года назад выделитьна хьиз совместно работникар райондин имущественно-земельных отношенийрай атана, чна гьа чкадиз кадастровый паспортни къачунвайди я. Гьаниз примитивный къайдада чна гьа чкаяр утилизировать ийиз, чна гьа чкаяр частный техника, строительный техника, бульдозерар нанимать ийиз, чна гьа чкаяр исятда мусор амунвазди кое-как чна разравнивать ийиз, гьа чкаяр дуьзриз алахъ исятда. Домашний животныйрин патахъай, Нариман Шамсудинович, чаз авай полигон, то есть пастбище хуьруьн, тӀварар галай патахъ галайди я, цӀийиз хьанвай посёлок основной, ана почти вишел виниз кӀвалер хьана, вишни хтун кӀвалер агакьнава. Гьабур единственный федеральный трассадай авайди практика, чаз хуьруьн къене са нехир авазва, нехир, около 140, 150 мал ава. Ахпа в связи с тем, что географическое положение аватӀа, агъа пата цӀийиз хьанвай чкада хьанай, ну, нехир тухуз жез такурди федеральный трассадай, ну, са кьве-пуд йисуз абур тухузвай тир, нубатдалди гьар экуьнахъ сада, сада гила гьабур, гьикьван лагьайтӀани, а пата нехир акъуддай чка авач, ахъайнавай аренда участкайрай кхьизвайди я, чна устный къайдада, письменный къайдада предупредитьна авурди я, чна даже гьар вацра 1 апрелдиз чи хуьруьн къене адет тирвал нехир акъудзавайди я хуьрер хьиз, чна яш хьанвай итимар эверна хьиз, гьанал мискӀиндиз физвай, ма ответственный ксар авай кьве кас, спискар кхьизвай, ни жугъ малар аватӀа, гьабурузни чна лагьайди я, исятдани чна лугьун хъийида, гила чун мажбурна жезва гьа федеральный, даже нехирда авачир малар, если виридалай административный протоколар кхьена, предписанияр кхьена, чара авач, вучиз ам чпизни зарар я, гьар заз аквазвайди я, дорожникри эксплуатировать ятӀани, гьар неделяда садра федеральный трассадал са молят авур, ам авай туш, вахт авай туш, исятда бес им чи зи кӀвалер, чи мижа магьледа цӀуд-цӀувад кӀвалер авайди я, гьа магьледа агъадалди федеральный трассадал акъатна молят авур са касни авай туш, машинди. Гьам, гьа четин чил авачиз санал туш гьа пата, гьа са бязибуру чуьхуьз жезвай туш, исятда чун башламишда, даже за къе исятда график туькӀуьрнава, до обеда секретарь, работник, даже вахт хьиз зун фида, до обеда администрация кӀвалахда, после обеда в неделю три раза график туькӀуьрна хьиз, обход территории, вири охватна хьиз, башламишна строительный материалар куьчейралайбур, ихьтин малар, нехирда авачиз, само ахъайнавайбур, са выгул яз, гьахьтинбур къачуна башламишда исятда, тесный контактдик туькӀуьрна хьиз графикни, административный комиссия руководителдихъ галаз, даже с выездом на место, чна исятда гъиле кьван гьа кӀвалах, исятда административный протоколар кхьиз, предписанияр, чун шартӀ ам туш исятда протокол кхьена наказать авун. Просто гьа авай татугайвилер акъудун паталди гьа кӀвалах чна гъиле кьуна ийида. Кьасумхуьр, Бабаев. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович. Чи полномочияра по административной комиссии авазва кьве статья, 2.6, 2.7 КАП РД. Ана авазва использование официальных символов муниципальных образований, порядок использования и порядок учёта граждан, имеющих право на жильё по социальному найму. Ну, ана чна взаимодействовать ийизвай отдел опекадихъ галаз, чна исятда разработать авунвайди порядокни учёта наёмных домов социального использования на территории муниципального района и предоставленных участков земельных и предназначенных таких участков на строительство наёмных домов. Гьахьтин порядок исятда на утверждение уже разработать авазва специалистри. Маса гьахьтин мобильный группада чна участвовать ийизвайди я, ана выездра, ана по территории сельских поселений са шумуд аниз выезжать хьанвайди я и комиссиядихъ галаз. Чкайрал предпринимателри, абурун магазинар авай чкаяр хьуй, аптекаяр хьуй, на объект какие документы им нужно дооформить по земельным участкам, регистрация авунвай право, целевое использование земельных участков, бязи вадер абуру личный подсобный хозяйствойри пипӀера гьанра эцигна, ийизва чпин кӀвалах. А официально, чтобы раздел авун хьиз, отдельно зелёнка авун чпин объектдиз, отдельно вичин земельный участок гьахьтин авутунвай чкаяр аваз, гьахьтин вопросар хьанвайди я, объездда чна авунвай. Са протокол кьван авани эхиримжи са йисални? Чаз протокол кхьида только. Нарушенияр авани куь катзава, куь ихтияррик катзава, татугайвилер хьанвани районда? Ва ахьтин чна протокол кхьида ахьтин ада ава, вучиз лагьайтӀа чаз кьве ям я, сад официальный символрин патахъай я. Неэффективное, нецелевое использование земель ам яни, Гьам и муниципальный земельный контроль лугьуз, им как раз, пользуясь случаем, лугьуз кӀанзава, Нариман Шамсудинович. И за подписью первого заместителя Оруджева Василя Абидиновича фенвайди чар ма 11 мая этого года. Всем главам по муниципальному земельному контролю определить ийидайвал конкретно должностное лицо гьар сельский поселениеда, на которых возложено непосредственное осуществление муниципального земельного контроля. Нормативно-правовой актарни гьа собраниерал принимать авун кӀанзавай тир абуру, детально прописать авуна весь механизм проведения муниципального земельного контроля. И обеспечить представление до 1 июня чи МБУ МИЗ-диз плана, ежегодный планар авайди проверить. Ма гьам чна согласовать авун кӀанзавайди я территориальный чи Росреестрдин, государственный земельный надзордин. Ахпа уже прокуратурадизни представить авуна копии, кӀвалахидайвал, ма гьа кӀвалахрай. И кӀвалахрай гъанвайди только ругуд сельский, ирид сельский поселения, конкретно ина Касумкентский, Улугатагский, Хпуьхъ, Испикский, Даркушский, Эминхуьрский и Ардастал. Амма абуру, что-то сельский поселенийри им даже кхьинвай тир ина эхирда, в кратчайшие сроки представить ая лагьана письмода, са амане амунвач, гъанвач, и кӀвалахар ийизвач. В основном поток гьа заявленийрин къвезвайди гьа межселенный территориядал ихтияр авайди ма чаз, непосредственно районди ана земельный контроль. А арендаторри спорный абур, гьана рекьерин патахъай, Ма квез чизва, и даже неразрешимый гьахьтинбур вопросар жезва. Внеплановая проверка авун патал, это уже ана авазвайди я уже по согласованию с прокуратурой, отдельные угроза жизни, там, экологии, аваз хьана хьайитӀа чаз проверка ийида. ГьакӀ хьайила ихьтин плановый проверкаяр абур авун, и кӀвалах слабо я, исятда внимание гузвач бязи сельские поселения и кӀвалахдиз. Руководитель РАО Касумкент-Сервис Ефремов. Гьуьрметлу юлдашар, чи коллективда жилищно-коммунальное хозяйство ООО Касумкент-Сервис алай вахтунда 30 кас кӀвалахзава. Чи кӀвалах в основном вирида чизва и сбор, вывоз теплового, гьакӀни захоронение. Чна исятда основном кӀвалахзавайди я Кьасумхуьруьн сельское поселениедихъ галаз договор авуна. Ну, и кӀвалах кьиле тухун паталди исятда алай вахтунда кьве машин КамАЗ кӀвалахзава мусоросборникри. Ада гьабурални кьве экипажни ава. Гьабуруз сад ава контейнер ахчузвайди чна хуьрер куьчейрал ара эцигнавай. А муькуь КамАЗдини ЦӀийи хуьруьн, Кьасумхуьруьн мягьлейрин къекъвей са инсанри акъудна мусор кӀватӀзавайди. Ну, алай вахтунда исятда гьа чна фейиваз исятда 87-дав агакьна контейнер алаз исятда эцигнавай. Гьабурукай чна алатай вацра эциг хьуд 40-дав агакьна контейнерар. Ихьтин мусорни исятда кӀвачӀвалди гьа контейнер ахчузвай машин югъ-арадал хьиз физвай тир, гила чна ма и кьве варз ихьтин гзаф мусор жедай вахт я. ГьакӀни гьаниз килигна чна гьар юкъуз къенлай кьулухъди гьа контейнер ахчуз машин ракъурда. Так, ина гьакӀни вирида чизва чи работникри майданни шикизвайди, Кьасумхуьруьн центр уборка ийизвайди я, гьакӀни ЦӀийи хуьруьн аллеяни. Муьжуьд рабочий ва уборщицаяр кӀвалахзава инал. Исятда чна контейнерар мад фин неделяни эциг хъувуд я, кьве-пуд чкадалди, инал Шабагъда, спортзал патав, гьакӀни хек патав. Алай гзаф мусор жезва, инал алай Тахта мягьледи гьанал эциг хъувуна кьве контейнер. Чаз аквазва, вучиз лагьайтӀа гьанал Тахта мягьледа исятда ана винел почти гьар чи гъенел акъудзава мусорар, 15-20 чкадал мусор свалка яхъ тир вучиз гъенерал. Гьабур арабир маларин чукурайла чисто мусор лап йисуз аквазвай чка я. Ну, исятда квез тӀалабда за, гьа Тахта мягьледа авай агьалийривай гьана контейнер эцигнава, гьа са чкадал хкана мусор гьана гадардайвал. Ну, заз чиз гьар са касди гъени, вичи аят хьиз, вичи михьивал хвен кӀанзавайди я. ТахьайтӀа гьар гъенел чи мусорный свалка кучар хьана, абур йисуз аквазва. Машин физвайди я, графикни авайди я машиндин чи, гьа куьчейра къекъвезвай. Ана вторник аваз график чи, вторник, пятница, воскресенье чи ЦӀийи хуьруьз физвайди бур. Ну, посёлокда куьчейра къекъвезвайди я машин пакамлай няналди рабочийрин галаз. Ахпа Кьасумхуьруьз понедельник, среда и суббота Кьасумхуьруьн территориядини. Ну, Кьасумхуьруьн территория кас Шабагъни. Ну, гьакӀ ятӀани, мад са лугьузва, тӀалабда гъенерал акъудна тун-тун мусорар. Машин атайла вахтунда гьа машиндиз вегьедайвал. КӀвалин гъенел. Акъудна гъенел машиндиз вегьедайвал. Чна, если чна мад фикирда авайди чи ЦӀийи хуьрен мад кьве-пуд чкадал эциг хъийида контейнерар. Авазва чи фейи базар Кьасумхуьруьз эцигайди, ЦӀийи хуьрен эциг хъийида. Чаз мад сефер лугьузва, буш агакьзавач, мусор гзаф хьанва, гьахьтин гзаф мусор жезвай чкайрал гьабур эциг хъийида чна. Ну, са бязина Мустафа Абузарович лагьайвал, аваз ахьтин инсанарни, инал мискӀин патав, на самом деле, мискӀин патав, столб патав эцигзава мешокар эцигзава са шумуд сеферда. Ну, гьанал са туьквенчийрихъ галаз рахана, ихтият авур туьквенчи чеб туш лугьузва. Рахана кӀанда къалай тупикда абурини, базар патав гвай. Ну, гьабурни гьахъ, гьабурни лугьузва, чна гьиз ийида, машин тупикар ава, машин фин тийида. Ну, ахпа гьа чаз гьабуруз вахтуз килигна, чна эцигна базарда контейнерар, эциг хъувуна мад. Гила гьакӀ ятӀани, гьа тупикда абурухъ рахана, туьквенчийрихъ галаз рахана, са вуч ятӀани са кас авазва мягьледа, гьа гъиз са столб патав эцигзавай. Ну, гьада вилик падни чна кьада. Ну, тӀалабда ахьтин гила михьивал хуьн, герек чкайра чна мад контейнер эциг хъийида, ну, куьчейра гъенерал мусор тежедайвал. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу приглашённыяр, залда авай и главаяр. Къенин юкъуз чун килигзавай вопрос административный комиссиядин действительно важиблу вопрос я ва виридаз герекзавай вопрос я. Заз фикирдиз гъиз кӀанзава мад главайрин и соглашение о передаче отдельных полномочий по решению вопросов местного значения муниципального района Сулейман-Стальский район Заключатьнавай чна между главой администрации района и главами администрации сельских поселений, передаватьнавайди полномочия по решению вопросов местного значения чкадал алай советриз. Гьана ава вопросни, в том числе организации сбора и вывоза бытовых отходов и мусора на территории сельского поселения. Федеральный закон об охране окружающей среды регулироваться отдел полномочий органов местного самоуправления в сфере отношений, связанных с охраной окружающей среды, следующим образом. К вопросам местного значения сельских поселений относятся организация сбора и вывоза бытовых отходов и мусора. К вопросам местного значения муниципального района относятся организация мероприятий межпоселенческого характера по охране окружающей среды, организация утилизации, переработки бытовых отходов и промышленных отходов. Границы уборки и содержания территории определяются в соответствии с правилами благоустройства и положением о порядке сбора и вывоза бытовых отходов и мусора. Ам чпин лагьана инал вири сельские поселенияра кьабулнавайди я и правила благоустройства решением собрания. Правила благоустройствади ава статьяяр, где запрещается, в частности, статья 15, гьана къалурнава инал гьа вопросар вири, нарушенияр чкадал жезва, в том числе вот складирование строительных материалов, там складирование строительного мусора, запрещается выпускать домашнюю птицу, пасти скот на улицах. Квез максад вуч я? Вот на месте гьадалай гана кьабулнавай порядокдин бинедаллаз составить акт, авуна фотоснимокни са, и гун предписание халкьдиз. Примерно предписаниедал эцигзава срок определённый. Срокда выполнять тавурла кхьизва протокол, протоколда къалурзава са гаф. Вот нарушение пункта такой-то статьи 15 правил благоустройства этого. Хуьре чкадал кьабулна. И протоколда гурзава административный комиссиядиз. Протокол в течение 3 дней. Протокол чун килигзава административный комиссия, привлекаться к административной ответственности. И протокол кьилиз акъатнавайла кьве вацралай чаз ихтияр ава административный комиссиядиз. Гьам дугуда суди ва кьве вацралай, амма судебный приставриз. И дугуда ихтияр ава 20-я статьядин бинедаллаз КоАП РФ-диз, мировой суддиз за несвоевременную оплату административного штрафа. Дополнительно, да. Ана жезвайди удвоение штрафа. Если са сеферда, первый сеферда куьн привлекать хьи, там 1000 рублей, а тут уже физва двойной. ГьакӀ хьайила чна мад тикрардайла, инал кьван абур вири положенияр абур, санал кӀвалах я чна административный комиссиядини, зунни комиссиядин квайди я административный, Лазар Сабидинович председатель я, зун зам яз. И цель задача эцигда чна инал лагьайвал штраф ийиз абур, только кӀвалах тухун чна. Совместно с главами и куьне кьабулнавай куь протокол, правилаяр изучатьна, гьана вопросар акъудна кьилиз, гьуьрметлу юлдашар. Магомед Зоевич, ихьтин са суалдиз жаваб це кӀан. Месела, са предприятие, са кархана я, гъвечӀи хьтин. Адан вилик квазва строительный мусор. Йис, кьве йис, вад йис, 10 йис, я? Главади кхьизва, архитекторди кхьизва, архитектор главади, ну, сельское поселение кхьизва административный протокол. Я, ам куьне ахтармишзава административная комиссия. Административная комиссия гьихьтин къарар кутазва, решение кутазва? Административная комиссияди ам наказаться, привлекаться юридической ответственности самбар я, примерно. Предупреждает кто? Предупреждает чкадал алай, территориядал алай глава. Глава. Да. Это предупреждение актируется? Актируется. Обязательно. Гьахьтин порядокни кьабулна, Нариман Шамсудинович, абуру. А порядок, как глава Ария, осуществление контроля за соблюдением кьабулнавай правилайрин. Я понял, зугъава. И порядок чи главайри чизва? Чизва. Месела, гьа мусор куьне актировать, предупредили вы, разъяснительный кӀвалах тухвана. Мад са гьафтедилай куьн физва чкадал алай, мад тухузва куьне. Мад повторно. Ахпа куьне кхьизва протокол. Административная комиссия кутазва къарар штрафовать. Яни 1000, 2000. Административная комиссиядиз пакагьдиз мад штрафовать ихтияр авани? Ава. Гьам статьяда 3.6 кхьенва при повторном нарушении вот этого пункта. Гьа и гафунихъ заз главари яб ганваз. Ава. Квез мумкинвал ава гьар йикъуз. Гьа статьяда гьар йикъуз. 3.6. Пока не уберёт. Гьавиляй ина куьне лугьузва ихтилатар. Имам куь буржарикай, мажбурнамаяр, кьилиз акъудна кӀанзавай кӀвалахрикай, полномочияр. Мад вуч лугьуз кӀанзава? Мад зун в основном лагьанва вири, единственное правило кӀвалахар. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу райондин эгьлияр, иштиракчияр къенин совещаниедин. Заз лугьуз кӀанзава, гьелбетда, къе обсуждаться вопрос непосредственно касается заз. как председатель административной комиссии, решать авунвай месэлаяр Нариман Шамсудиновича лап гзаф ава. Допустим, чна инал кьван результат сифте, ахпа чаз авай филмер. Ана Чуьхверхуьруьн школа чил кьунвай тир ирид касди. Вири чна штраф авурди я, къенин юкъузни къвезвайди я, за чи, ам чна ограждение яна школадиз кӀевна чил, ахъайна чкадал хутахна, и ама куьмек авуз, са куьмекни авай туш. Раз представление галан, предписание кхьенвай сифтеда гьа касдиз. Гьада гьа вахтунда в течение 50 дней ахъайна кӀанзавай тир. Гьа вахтунда ахъай тур вахтунда Нариман Шамсудиновича кхьизвай протокол. Эгер протокол кхьена административный комиссиядиз тамаз хьайитӀа, ама обязательно штраф ийизва. Вучиз лагьайтӀа чаз предупреждение са проверка вахтунда административный комиссия, но акцию случая хьайи туш, эгер аваз хьайитӀа, садни кьведни ийимир лагьайди. А месэла вучиз лагьайтӀа вахтунда устранять авуна. Административный комиссиядал ада къведалди ахъайнаваз хьайитӀа штраф жедач, атай вахтунда ахъайнаваз хьайитӀани штраф ийизвайди обязательно. Гьелбетда, има халкьдиз чи инсанриз. Ахъайна школадиз? Школадиз ахъайна. Почти 20. Школа вирибур ахъайна? Ирид касдин ахъайна. Вирибур ва? Вирибур. Ахъайна? Не. Гьам вичин къайдадиз хьанва? Вичин къайдадиз хьана, чна сеточное ограждение. 25 сотых чил кьунвай школади, Маломастин школа. О, чна Нариман Шамсудиновича ЦӀийи хуьруьн школа, чун гьанал фена санал. А документар за квез представить. 25, 30 йисан вилик кьунвай чилери 75 сотых, 2 гектарни гьикьван чил авана, 75 сотых. Территория гектар я, гана, ни кьунва, мад чна чи инсанри, чи райондин эгьлийри. Абуру вири къени почти 15-20 кас авуна. Вири штрафни ийидайди я, ахъайизни ийидайди я, 30 сур кьун тавурай, вичиз 100 йисан вилик кьурай. Всё равно вичин границадихъ хкидай. АкӀурнавай Нариман Шамсудиновича къелемрикай тарар хьана. Къелемрикай къаркъун тарар хьана, къалах тарарикай къалах тарар хьана лагьана. Кьунвай лап ихьтин, лап, ну, ихьтин инсанвал авачиз ихьтин относить жедай туш школадихъ галаз, ам чи чна кӀелнавай чка я, чи аялрин чка я, чи къвезмай поколениедин чка я. Ахпа атӀа муькуь секцияр авай патал кьунва лагьай вахтунда а къайдада сад 10 метрдиз атӀа, сад 30 метрдиз. Лап ихьтин къайдада гьамани материал гьазурнавайди я, штраф авунвайди я. Эгер абуру ахъайна тавуна хьайитӀа, повторный штраф хъийида, Нариман Шамсудинович, и суд фида, материал фида суддиз. Са касдини фикир мира, школа чи са касдини ихтияр авай туш кьада. И ад патахъай за лугьуз кӀанзава. КӀвалах гьикӀ вилик фин патахъай. Вилик фидайди я, эгер, допустим, мягьледа, куьчеда 100 кас аваз хьайитӀа, адакай кьве касди къайда хуьзва, амайбуру хуьн тийиз хьайитӀа, ана адаз лагьана хьайитӀа гьа касдиз, ам вав лопатка гваз хуьзвай. Им главный сельпоселениедиз гьелбет хъсан чизвайди. Садазни кӀанзавай туш вичи замечание авуна. Вахтунда авуна кӀан замечание. Йисар, варцар алатайла авуна кӀандач. ГьикӀ хьана кӀанда къайда? Сельпоселениера авайди работникар. ТӀимилни авач, гзафнавайди. Цин жаваб гузвай, жилищно-коммунальное хозяйство жаваб гузвай, чилер жаваб гузвай. Абсолютно кӀвалахзавач. Идан алатай неделяда, из пятница ва гьалай алатай пятницада чна рейдовый мероприятие тухвайди Агъа СтӀалрин сельпоселениеда. Ну, хъсан работникар я, грамотныяр я, кӀвалах вучиз туш кьван. КӀвалах ийин жезвачни, кӀанзавачни ийиз, дакӀанвал ийиз кӀанзавачни, гьелбетда, хуьре кӀвалах жедай туш, и са кӀвалахни вилик фидач. ТӀалаб глав сельпоселениейривай кӀвалахдиз работникар акъудна, кӀвалахдай абур яхъ. Эгер хуьруьнвийривай кӀвалах жедачтӀа, къунши хуьряй яхъ квез работник. Вучиз лагьайтӀа адаз хуьруьн къене ихьтин къайда тваз кӀанзавачтӀа. Чилер кьазвайбур мад чи работникар я. Инал Мустафа Базарович дуьз тӀвар кьуна. ГьакӀ бу тӀварар вишералди авай. Советрилай башламишна, совет кӀвалахзавайрилай башламишна, духтурди кӀвалахзавай, и чи школа кӀвалахзавай работникар хьана. Вучиз кьазвайди? А касдиз, чи администрация кӀвалахзавай касдиз 5-10 сеферда лагьана Мустафа Базаровича. Мустафа Базаровича садра лугьун бес я. Амма гьукуматди эцигнавай кас я, къайда, закон хуьн патал гьа рекьяй. Къенин юкъузни ада ханвач. Вичин ятӀа объектарни гъана, ятӀа абур рекьин къерехра эцигна, гьам протокол кхьена Нариман Шамсудинович. И биянбурни ийида, гьа инсан телевизордани къалурда, садра къалурда, 10 сеферда къалурда, та устранятьдалди. ТахьайтӀа маса къайда жедай туш. КӀвалахни ийизва, пулни къачузва гьукуматди, я чилни кьазва, рекьерни кьазва, вичин къайдада тазвач. ГьакӀ има гьа кӀвалах чна генани ам ийида. Гьа, инал Агъа СтӀалрин за точечно определитьнавайди Къазмайрални Агъа СтӀал территорияда. 25, амма предписание тӀимил я, Ибрагьим Ибрагьимович. Ана вишерал хьана кӀанзавайди. Ви хуьре аваз хьайитӀа 1000 кӀвал, 1000 касдиз тахсир квайди ана. 1000 хозяйстводиз тахсир квайди. АвачтӀа чаз чна проверка ийин. Авазвайди я, гьа башламишна куь работникрилай башламишна. ТӀалабда гьа кӀвалах жедай туш. ТахьайтӀа я порядокни жедай туш, я къайдани жедай туш. Нариман Штуш. Мустафа Абузаровичаз куь сельское поселение территорияда атана протокол кхьидай ихтияр авай туш. Куьне кхьена, куь работник кхьена кӀанзавайди. Гьам суддал фейитӀани чӀуру я, гьам дуьз туш. Адаз местпоселенческий объектар, маса объектрилай кхьидай ихтияр ава, центррилай асумрай ихтияр ава. Ахпа муькуь сельское поселение куь работник кхьена кӀанзава, ам администрация прокуратурада. Мустафа Абузаровича кхьиди протоколар глав сельских поселенийрилай. За шаз вад-ругуд протокол кхьей вахтунда, за кӀвалахдач, за икӀ ийида, за акӀ ийида. Я кӀвалахдач, экъечӀна. Глав сельских поселений кхьей вахтунда недовольный яз къвезва. Мад чна кӀвалахни ийизвайди лугьузва, чалай протоколар кхьизвай. Са кӀвалахни куьне ийизвай туш. Именно гьа по санитарному состоянию, по административному регламенту са кӀвалахни ийизвач, чаз аквазва кьван тийизвайди, пожалуйста, къерех хьухь. Ва кӀвалахдайбур ацӀанвай, кӀвалахиз кӀанзавайбур ацӀанвай. Закай хъел кьамир. Штраф екеди я гузвай жибинда. Са месэлани ихьтин ам авай туш. И патахъайни. Ахпа муькуь инал абур суддиз ганвай материал, Нариман Шамилович, къе пристав работникни атана кӀанзавай тир инал, атанвач ам, обеспечить авунвач, материалар фенвай приставрал, тӀалабда гьа органрай гани, вичин вахтунда серенжемар кьабулна, обеспечить авун, ну, еке штраф туштӀани, гьа 50 агъзурни им еке пул я. Глав сельских поселенийдивай, эгер квевай жезвачтӀа, обеспечить ийиз ама, административный протоколда кхьиз жезвачтӀа, кхьена, куьне сдавать авуртӀа патахъай. Маса къайда жедай туш, гзаф районра гьакӀ ийиниз, между прочим. Ахпа мад за, пользуясь случаем, икӀ лугьуз кӀанда, Нариман Шамилович. И цин патахъай. За Закир Абдуллаев и пять эверди. Эверайди хабар кьурди. Арендный договор заключать авуна агъа Зардиян патал зона. ДаркӀуш Казмаляр, Новомака, Эминхуьр, Гереханова. Договор заключать авунва, абуру материалар представить авунва. Пул, за абур кӀватӀна лагьайди, Нариман Шамилович. И арендаторрихъ галаз договор заключать авунва УОС-ди, куьне авай сельских поселенийри. А пул вичи кӀватӀ ама, Закир Абдуллаевича договорда гъиле хьайи вахтунда. А сельский территорияда авай усабайрин пул кӀватӀда куьне, сдаватьда счётдиз ада, вад райондин. Ну, ам гьикӀ сдаватьда, механизм чна проработать. Ну, арендаторри чпи заключать авунвай договорра пул гузвайди. ТӀалабда амай сельских поселенийрай, и КӀварчагъ долина, Пуд СтӀалар, Алкьвадар, Куркент, и Касумкент, амай сельских поселенийра гьа къайдада кӀвалах авун. За лагьай тир, 10 договор гьар неделяда. Амма заз ина атанвай информация авач. Гьар совещаниедал инал экъечӀиз договорар хьанач лугьуз жедай туш. Зи вилик эцигнавай Нариман Шамиловича вопрос, кабинетда вичи и вопрос рекьяй решать авуна. Гьар вахтунда договорар икӀ хьана жедай туш. Са сефер кӀватӀ жедайди и кьиле тухудайди. Ахпа муькуь ада патахъайни, чилерин патахъай. Нариман Шамилович, квез чизва, до сентября месяца УМИЗ-ди формировать авуна кӀанзавайди реестр для муниципального земельного контроля. Исятда а кӀвалахар гахкам, заключение са вахтунда хьайи туш, муниципальный земельный контрольдин реестр хьайи туш. Виш сефер лагьана, ина работникарни, руководитель исятда ийиз хьанва. Постоянно чаз замечание атайди я, проверки вахтунда со стороны прокуратуры. До сентября формировать реестр по каждому сельскому поселению. Гахце УМИЗ-ди квез соглашение гьадахъ, согласовать прокуратурадихъ галаз. Сентябрь алатмазди квевай са шейни ийиз жедай туш. И земельный, тем более с 1 июля 2016 года закон дегиш акъатнавайди кардик об изъятии земель, ишлемиш тийизвай. А закон кьилиз кьун патал квез вуч герек я кьван? Пока са арендный участок проверка жедай туш. Са земельный участок проверка жедай туш. Вучиз лагьайтӀа кӀанзавайди ада муниципальный земельный контрольдин вичин график авуна, согласоватьна, интернетдиз акъудна кӀанзава, сайтда хьана кӀанзава. Гьакимай вопросни тӀалабда. Инал лугьузвай, инал глав сельских поселенийри тахсирар жезвани. Ну, гзаф пата земельный, абурун тахсирар язни. Мус, гьи вахтунда, Нариман Шамилович, Мустафа Абузаровича квез куьмек ганач, гьи вахтунда чи юрист квез куьмек ганач, куь обращаться хьайи вахтунда. А непосредственно кӀвалах чкадал организовать авун, ам куь кӀвалах я кьван, чи администрация патай постоянно куьмек хьайиди. Куьне гъайи материал рассмотреть ийида. Са вахтунда чна штраф тун са касни тур туш. Са протокол къвезва целый администрацияда, сельских поселений, са протокол. Ни авач, ни санар авач, када. Нарушение авунвайбур авач, значит, кӀвалах ийизвач. Особенно сельских поселенийда работник кьунвай тир шаз, са кӀвалахни вилик фейи туш. Гьич са протоколни гьана атай туш. Шаз основной та Новомакинский, Сельское поселение территорияда и автостанция. Амма сельское поселениера виринри авуна кӀанда, кӀвалах авуна, материал агакьарна кӀанда. Исятда зун как председатель яз, Нариман Шамсудинович, и кӀвалах патахъай. Инал лагьана, заз и месэла Мустафа Базаровича хквез лагьайди. За гила советар я, кӀвалахарни гзаф ава, вахт жеда хьайитӀа лагьана, доводить квел в течение вот, ну, до середины августа, яргъал вугатӀа, гьи сельское поселениеда и месэла по поливной воде договорар. Гьар понедельникдиз за фикир авуна, Нариман Шамсудинович, инал амида поднимать. И по административной комиссии протоколар сельских поселений за. Гьар поселениеда шумуд протокол авунатӀа. Кьвед-пуд предписание протоколарни. А инсанрихъ галаз къвезвай административный комиссиядин абур жугъламиш хьана къвезвай, зур рахада абурухъ галаз. Материал формироватьда видео и фотография галаз. Паспортный данныяр галаз. Чун паспорт визовой службадиз просить авун жезва, и паспортный данные авач лугьуз. Авайди куь ана списокра, избирательный комиссиядин списокра вири данныяр авайди, къачу гьана. Мад заз амач. Чун вердиш хьанва сада-сад бейкефар тир. АкӀ виже къведач. Инал ганвай кьван тапшуругъар, инал исятда къалурзавай месэлаяр. Кьве вацра чун и месэладал эгечӀ хъийида. Аллагь Субханагьу куьне жаваб гуда. Вири инал гьа ихтилатрин жавабдар кас куьн жеда. Мад за инал лугьун, са административный комиссияди эгер кьве материал добровольно 2000 манат пул ганвайтӀа, ругуд вацра къене, им административный комиссиядиз гьуьрмет авач лагьай гаф. Са бязи дуьз кӀвалах тешкилнавай районра миллионралди штрафар ала. А штрафар ийида рекьер мумкинвилер артухва. Зун штрафдин тереф хуьзвай инсан туш. Амма вад йисан къене варци вилик, адан къванер алайла, бес и касдиз лагьана кӀандачни, къванер ахчу лагьана кӀандач. Вучни рекьин къерех. Амма муькуь месэлайрикай рахазвач, мал-къара къачун чна. Гьам чилерин месэла, гьам эцигзавай идарайрин, имаратрин месэлаяр къачун чна. Бес ибуру иесивал эвелни-эвел куьне авуна кӀанзавайди сельский поселенийри. Гьавиляй куьне куь халкь бейкефарзавач. За чидач себеб вуч ятӀа. Ахпа квевайни истемишзавач архитектуради, амай чи службайри, администрацияди, куь бейкефариз кӀанзавач. Эхирдай арадилай, иеси авач лугьузвайди, эхирдилай вири гафар чӀуру, халкьдин наразивилер зи тӀварцӀиз къвезва. АкӀ виже къведач. Не сентябрдин йивар, ну, сентябрдин юкьварал хьиз, административный, вири инал чна лагьай ихтилатар протоколда къейд ая, административный кӀвалахдив чун мад ахтармишиз эгечӀда. Муьжуьд вацран къене гьихьтин кӀвалах тешкилнаватӀа, гьикӀ кӀвалах аватӀа. Исятда чаз чиз. Амма абуру инал гьакӀ ихтилатар я, эгер 55, амма протокол ерли гьисаба кьун кьазвачтӀа, ибуру гьакӀ вуч кӀантӀа лагьана, отчёт патал гузвай протокол. Протокол кхьейла, адан эхир кьилни хьана кӀанзава, адан нетижа гана кӀанзава. Я гьа чка михьи ийиз жезвач, я жерме къачузвач. Куьн лугьузва ахпа бюджетра пулар авач, квевай куь месэлаяр гьял жезвач, гьам цин, гьам са шланг къачун, гьам са контейнер къачун, гьам машин ремонт авун, гьам муькуь месэлаяр. Ибур вири тапарар, вири квевай жезвайди кӀвалахиз кӀанзавач лагьай гаф. АкӀ виже къведай туш. За квез авай гаф лугьузва. И школайрин патахъай инал къарагъарнавай месэла дуьз тир, эгер Чуьхверхуьруьн школадин сергьятар ахъайна, сеткаяр дуьзарнаватӀа, амай школайризни килиг. Ну, кьунва, кьунва. Ну, са къайдада гьам дуьз тӀварцӀиз хкана. Са адаз гъана кӀандач, эгер ЦӀийи хуьруьн школада гектардив агакьна чилер кьунватӀа, гьикьван 75 сотых я. Им михьиз ихьтин душманвал я ман халкьдиз ийизва. Ни кӀвалахдиз куьне схема яна, умизни, гьамани земельный контрольдик кутура. Яни ибур вири куь хиве авай кӀвалахар я, Лаци Динч, главайрихъ галаз санал кӀвалах тешкилна заз ама. Гьанал Арагърин чил, инал адан Кьасумхуьруьн обеление экономикадин месэлайрихъ яб гудайла, 40 земельный участок абуру амунва, неэффективный ишлемишзавай правоустанавливающий документар авачир. И кӀвалахризни ни земельный контроль куьне лугьузвани, реестр, ни гатӀунва цӀийи руководитель я, и кӀвалахризни куьне фикир це. Ахпа главайриз зи тӀалаб я, квез вирина, вири чкайра, куь сергьятра, гьинал, ни чил гва, ни гьикӀ ишлемишзава вири чизва. Квевай гьабурун реестр авуна, квез администрацияда хьана кӀанзава. Ишлемиш тийизвай чил авайдаз кагъаз кьванни кхьена кӀанда, кагъаз кьванни, предписание тахьайтӀани, уведомление тахьайтӀани, гьадаз куьне гьикӀ гудатӀа, гьуьрметлу Магомедов Магомед Магомедович, ви хиве, вав, ви иеси яз гвазва гектар чил. На и чил ерли ишлемишзавач. Эгер куьне и чилин иесивал тавуртӀа, гьана авай векь кьал ят ийиз, адаз яд гуз, адан накь чӀур тийиз, ихьтин кӀвалахар куьне и кӀвалахдиз фикир тагайтӀа, чун мажбур жеда куь чил ахчуниз. Гиламаз авуна кӀанда. Са четинвални авай туш, чна са бязи вахтар лугьузва, ма чил, бес чил кьурла чилин иесивал авуна кӀандачни? Гьич тахьайтӀа шумягъар кьван кьур жеда кьван, Магомедзагит, Магомедзагит. Жеда? Векь яз жеда? Алафар гьазур жеда? Маса кӀвалахар ийиз жеда? Абур вири гьакӀан тапарар я, багьнаяр я. Эвела заз вацра къене гьар са сельское поселениеди низ куьне гьихьтин кагъазар кхьенатӀа, уведомленияр лугьудатӀа, гьикӀ лугьудатӀа, чилерин ишлемишунин патахъай, абуру списокни авуна, реестрни авуна, куьне амай кӀвалахрилай гъейри, умуьздихъ галаз ийизвай, земельный контрольдин месэлайрилай гъейри, куьне заз вацра къене, куьне кхьенвай кагъазарни, абурун тӀварарни, абурун списокарни куьне зав агакьара. Вацра къене. Инал чна лагьана и штрафрин патахъай, повторно, алава яз хъийиз жеда, гьар юкъуз квевай авуртӀа жеда. Гьавиляй куьне гиламаз ни телевидениедикай менфят къачуна, гьар са правонарушение ава, Жабраил Агамирзоевич, гьар са правонарушение. Инал вархай инсанри лагьай гафарни, гьабурукай ихьтин меже хкудна, кьел дуьз гафар, дуьз келимаяр хкудна, халкь гъавурда твада. Я тахьайтӀа кьилди круглый стол тухудани, килига специалистрихъ галаз. Гьар са правонарушение, гьар са идарада ийизвай, гьабурун характеристика абуруз баянар це. Халкь гъавурда тур, халкьдиз чизвач и кӀвалахар. Халкьдиз гьикӀ авахьи гьанал къум алан, вад йисан къене, 10 йисан къене, ада хкуьрдай ихтияр садазни авачир кхьизва. Яваш-яваш, яваш-яваш гъавурда тваз, яни разъяснительный кӀвалах тухуз, гьар са кас, гьар са гъавурда тваз кӀвалах тухвана кӀанда. Им мад сеферда чаз аквазва хуьруьн кьилери чкайрал фена, мегьле-мегьле фена, кӀвалериз фена, вуч дерди-бала ава, гьикӀ ава куь гьалар, квел машгъул я куь балаяр, вуч ава квез кӀвалера, кӀвалин вилик ихьтин къацӀун вучиз авунва, и кӀвалах куьне тухузвач лагьай гаф я. Ну, Кьасумхуьрел зун гъавурда ава, чӀехи, ам, поселение, са шумуд хуьруькай ибарат. Ну, куь поселение, ну, гъвечӀи хуьрера и кӀвалах ийиз жеда кьван. Хуьрбахуьр физ жеда кьван. Гьа Кьасумхуьрелни, Макьарални, Агъа СтӀалрални авуна график. Къе чун администрациядин работникар няни вадлай кьулухъ фида вад-ругуд куьчедиз. Фена гьа инал алай гьа и кӀвалахарни квада квез, хуьруьн агьалийрин гьал-агьвални квада квез, авай дерди-балани квада квез. Эгер фид ийиз хьайитӀа, им квез халкьдикай кичӀезва лагьай гаф я, квек тахсирар ква лагьай гаф жезва. Мал-къарад патахъайни, ни квез варз-вахт, Кьасумхуьр, Макьар, Герейханово, Агъа СтӀал, Вини СтӀал, Кьулан СтӀал, Кьулан СтӀалдин эхирдавалда, амай хуьрерни за тикрар авур, мал-къарадин иесивал я. И самовольное строительствоярни суддиз гана, санани гъалиб хьана акунвач заз, санани эхир кьил эцигна акунвач заз, гьавиляй архитектура несёте персональную ответственность за все самовольные строения. Эцигзавай шейни куь архитектура я, куьне структура я, амай чи службайрихъ галаз архитектурное решение це. Эгер квез чи специалистриз лазим аквазватӀа, инал шей эцигун, туьквен эцигун, гьадан архитектурное решение гана кӀанда куьне. Предварительный гьадан акунар авуна кӀанда куьне. ТахьайтӀа гьикӀ жезва, садаз куьне ихтияр ганва, муькуьдаз ихтияр гузвач. Ихьтин чкайрал гъимир, гъавурда тур инсанар. Я тахьайтӀа кӀвал, я идара са имарат эцигайдалай кьулухъ ахпа разрешенияр къачуз жезва. Гьабур вири куь попустительство я, урусри лагьайвал, чи службайри. Зир-зибилдин патахъай, куьчеяр кьунин патахъай, и месэлайризни куьне фикир це, кьазва куьчеяр, ахъайиз тур, куь гъиле авайди, квез аквазва хьи, куь по хозяйственный ктабда и кас ва 10 сотых. Кьунвайди 15 сотых. Ну, куьче ахъайрай, хьуй ада 1 сотых, 2 сотых алал хьуй. Фад кьунвайди ман. Куьчедин са пипӀ кьванни ахъайна кӀандач, ахъайиз туна кӀандач. Гила забор аваз хьайитӀа, зун адакай рахазвач. ГьакӀ жагъун янавайди кьулухъ ийиз тада ман. Газдин турбаяр къене, сеткадин, экверин столбаяр къене. Цин патахъайни, мад сеферда гъавурда тур, куьчейриз алад, гьакӀ ятар кранар ахъаз тазва. Гъавурда авай дигидай яда вучиз инсанри дигизва. Дигини тийиз гьакӀ ятар ахъаз тазвай дуьшуьшар ава. Бес ибур куь штрафрик акатзавач? Инсанар рахана кӀанда, яш хьанвай инсанар рахана кӀанда, чи общественный тешкилатрикай менфят къачуна кӀанда, инсанар гъавурда туна кӀанда, ятар ахъаз тамир, яд бес жезвач. Им яд я, им Аллагьдин патай чаз ганвай пай я, идан кьиняцлу ишлемишна кӀанда. Эгер дигана маса месэлаяр авачиз хьайитӀа, гьакӀ яд ахъайна булахар виже къведай месэлаяр туш. Са къуншидиз яд авач, атӀада гьакӀ кранар ахъаз тазва. Яни фикир тавун я чи кӀвале авай хуьруьн, кӀвалин майишат тухузвай дишегьлийрин фикир тавун я. Гьавиляй куьне телевидениедикай менфят къачуна и кӀвалахни гъавурда туна кӀанда. Гьа инал скважинайрин патахъайни, за чидай гьалда скважинаярни, гьукуматдин къайдаяр икӀ хьанва. Ну, 800 агъзур манат сельский поселениедиз, адаз гьинава ахьтин 800 агъзур манат гудай сельский поселение? Кьасумхуьруьз авай туш, зун муькуь гъвечӀибурукай раханач. Гьам са ихьтин къайдада ислягьвилелди, са дуьз къайдада авун кӀанда, бес скважинаяр тахьайла абуру яд гьикӀ гуз? Гила гьабуру къачу лицензияр, ибуруз це пул, гьакӀни абуру анал алай, гьам сад лагьайди абуру голни авунвай туш. Авач пулдин такьатар, яваш-яваш ийида абуру. Гьам СтӀалриз ганвай тапшуругъ, вацра къене гол авун. Ийизвани куьне кӀвалах? Яд физвай, ам ийизвай кӀватӀзавай чка. Кьасумхуьруьн чун исятда килиг хъийида, датӀунриз вуч ийидатӀа, канални михьна кӀанда, васихъ галаз санал. И кӀвалахриз жезмай кьван дуьз къайдада эгечӀна кӀанда. Оштрафовать авун чка мус хьайитӀани жеда. Им мад и халкьдал къвезвай нагрузка я. Жезмай кьван ихьтин халкьдин вилик квай месэлаяр, кьецӀ гузвай месэлаяр законно ятӀани, жезмай кьван ихьтин кваз кьуна кӀандач. Ну, миллион рублей штрафовать из-за того, что скважину халкьдиз яд гун патал, где он найдёт эти деньги? Поэтому в таком щадящем режиме. За чидай гьалда и месэлаяр чна ахтармишнава, мад ихьтин лугьур-талгьур, лап чарасуз гьялна кӀанзавай чи структурайриз месэлаяр авач, авачтӀа агалкьунар хьуй сагърай.